Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 18 tarík Julai 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor Rohingya koumor bútore ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagir tin zon membor Bangladecor border koros gorí Bangladecot faraiyé de thaimor mazé Bangladecor gormene gireftar goijjé, ítarare takid goijjé de héçe ítara Mongduttú aiccé de yián ekrar goijjé. Bangladecor midiya riport mutabek, Bangladecor border guard BGB ye goto 16 tarikor din házoinnar thaimor mazé Bandorbon elaka borderottú ítarare cápa mari operecon solaiyóre gireftar goijjé. Yárbaade ítarare fulic esteconor mazé háwala gorí diyé. Ar héçe bútore mustakil dui zon e Nazi Mog bagi er membor, yárbaade ar ekzon Bangladeci, ziba Bangladecor sitizen asé, yá uggúaye rahbari goríyaré ítarare anedde ar raikké de. Endilla lagatar kessú kessú dóra foredde asé, ziín dóra forer híin hoi faredde dec duniyaiye Bangladece, yárbaade dóra noforedde endilla házar házar cót cót, hás gorí Bangladecor ziyán Bandorbon elaka asé, Hill Tract elaka asé, endilla bicí elaka ókkol asé, ziínor mazé asé de Mog ókkol beci issá 90 percent foijjonto Bormattú sitizen Bangladecor mazé yó, yárbaade ziba Arkanor mazé Rohingya ókkolore dec sára banaibálla ar Arkanore Rohingya sára Mogor dec banaibálla buliyaré kucícor mazé e lagatar Borma Arkanot asé de Mog, Bangladecor Mog ar Indiyar mazé asé de Mog beggúne mili zuliyaré Arkanore Mog dec banaibálla buliyaré eddilla kucíc gorí zadde, ziín 1990r age lótiyaré cúru óiye, aijja etodinor mazé aiyaré 2024or mazé aiyaré moksód fura óiye. Mongdu, Busidong, Rasidong bec cóingo Rohingya ókkol tákito de, e distrik tiniyanore ekkuare saf gorí háli gorí felaiyé. Yárbaade Rohingyar bafdadar dinna mirasor wotonottú alok gorí felaiyé. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor, aijja dui din lóti óiye de social midiyar mazé ekkán hóbor duñrer, ziyán Bormisor mazé lekíyaré kessú account ókkolot ar kessú endilla ódde social media page ókkolor mazé soledde asé. Hóbor yíanor mazé kessú hotá leikké de, ziyán Rohingya ókkololla buliyaré beci hóti beci hótara. Ar ehón pre-plan Mog bagir endilla óiye de, ziín tará lobi dóriyaré e Nazi Mog bagir levelore international level aníbolla buliyaré kucíc ókkol beci beci gorédde asé, hás goríyaré Iurópor dec ókkolot ar endilla Asiyanor dec ókkolor mazé, héçe bútore Bangladec foijjonto post yíanor mazé lekédde. Arkanot asé de e Nazi zalem Mog bagir hákikotore ehón ar Mog bagire kessú takotwala dec ókkole hás goríyaré Mog bagir Mog ókkolore maribálla héndilla takotore banar ar hás gorí Borma koum loiyaré, ziín Bormar mazé ehón manúic ókkol besaharattú ek zagat arek zagar mazé zaiyaré fana loiyé goi, héndilla maincóre ekkattá gorí ziínor icára Rohingyare goijjé. Aró hoódde, ehón zibá tará pre-plan banaiyé Borma loi kessú Rohingya ókkol loiyaré, híbar mazé Arkanor mazé sirif uggúa koum asé de, híba Rohingya koum, Arkan yián Rohingya koumor hók de, hén hoiyaré kessú pre-plan ókkol gorér, hén hoiyaré noiya jútha elzam ókkol lagaiyaré Arkanot asé de kessú endilla Mog ókkole híinore dekér buzér hén hoiyaré, ar mosala yiánore loi military council hókumotor zibá ehón Bormar raza Min Aung Hlaing asé, híte uggúa endilla pre-plan goijjé zibár zoriya hotábattára hoódde héndilla hítara hoói faijjé fúinne hoóiyaré jútha elzam ókkol lagadde asé, aró elzam lagadde YC loiyaré, YC ye Rohingya ókkolore takotwala banai di Rohingyare alok dec Arkanore banaibálla buliyaré hoiyé hoóiyaré yó elzam ókkol lagar. Aró ehón fura duniyaiye hoói fare de ki Arkanottú nosol hótom ói giyé goi hén hoói dhoilla bodhoilla elzam lagaiyaré hotá iín cúru goijjé zendilla hámica gorí aiyér. Goto hoddin age Bangladecór nuwa Prime Minister Tarikur Rahmanor torfóttu mustakil ekkán elannama niyalaiyé, ziyán 90 dinor bútore Rohingya ókkol nizor wotonot zai faribálla, endilla ekkán national policy loiyaré ham gorí zaibolla. Yar baade lotiyaré dhoilla bodhoilla propaganda iín hás gorí Nazi Mog zatiye Mog bagiye dec bidecóttu táiyaré lobi dóri endilla siyasi policy hás gorí Rohingyalla bóliyaré ekkán behétor wokto ailé endilla kissú hálot ókkol foida goríyaré Rohingyar honó mamalaré kamiyab óito node. Ar iínor mazé héndilla kissú Rohingya koumor bútore asé dé dalal ókkol ar kissú héndilla koumi gobdar ókkol asé, hítara hámica e ham iínor mazé wokto loi thaim loiyaré anjam de. Yián fura duniyat asé dé Rohingya ókkolottu bicí hottú bicí dhákottu nozor diyaré soónsa endilla woktor mazé. Ar hás gorí duniya bórot asé dé Rohingyar leadership, activist ar Rohingyar koumi báfoiya ar siyasi policy buzóiya beggúnottu wokto ibá loiyaré endilla endilla hodún cisororé díyan diyaré e ducmon moksódot foóñsi nofaré dé, yíanor mazé zeddúr fare eddúr mehénnot goríbolla kucíc gorónnan beca bicí zoruri. Yar baade arekkán bicí zoruri hóbor, Rohingya koumor somajor mazé aijja hoddin lóti óiye dé honó wojá sára arekbar endilla koumor bútore ektelaf, fitna ar gumrayi félaibolla bóliyaré hoyekzon maincé bicí bicí kucíc ókkol gorér. Ar manúic iínor háisiyot endilla dé, no ítarattú dórmor sinno asé, no insaniyotor sinno, na Rohingya koumor háisiyot hísafe ekkán akhlak ar koumi asé dé endilla sinno. Sirif hítarar mafiya ókkole zendilla taráre order hókum de, héndilla Rohingya koumor bútore e hámica thaime thaime e fitna loiyaré koumoré gumra goríbolla bóliyaré kucíc ókkol goré dé. Ar e hoyekzon manúic iíne social media estemal gorí WhatsApp group ókkol banaiyaré manúic ókkoloré ekkattá gorí e gumrayi mazé nizaibólla endilla hodún gumra goré, fitna goré, ar manúic iínor zoriya fura Rohingya koum duniyar muntu yó bodnam ar somajor mazé yó 24 gónta fitnat ektelafor mazé dúkar mazé raké. Hé hoyekzon manúic iínor zoriya aijja fura koumor bodnam óiti, tonzimor bodnam óiti, ar ze honó ar hítara hoóde hotá iín zodi oinno koume buzedde óile ar mokhluke buzedde óile, iín foijjonto dhorai zaibogói. Duniyar mazé endilla yó insán manúic asé né hén hoiyaré. Héndilla alda faça, héndilla monzakka, héndilla gumra dúka hotá ókkol hoó. Ar manúic iín sinno goijjá yó, ar híinoré estemal gorédde iíno sinno goijjá. Ar manúic iíne endilla thaim loiyaré somajor bútore fitna félai de, ze thaimor mazé Rohingyalla honókkan súholot behétor hálot honókkanttu foida óiye de óile, thaim híin sai saiyaré koumor bútore endilla hálot ókkol iín golai de de. Ar manúic iínoré estemal gorédde, e manúic iínottú yó zorur uán buzonot aiyón accíl. E manúic iíne gurupolla, tonzimolla, partilla kessú faida behétor gorédde eri, mogor fura Rohingya koumolla bóliyaré hottottor borbadi ókkol, hondilla hálot ókkol foida gorér, ducmonolla bóliyaré hondilla mouka ókkol ór, yián zorur buzon accíl. Kiyólla koumiyotor muúntu duniyar mazé honó cis dhoóñr nái. Ar manúic iíne uán foijjonto fúçi báfi nosaá de. Hítara hoóde hotá híin zodi arekbar ítara fúnedde óile taráttu foijjonto córom laibó. Mogor arekzone hoitó hoór hísafe hoói féler. Iín internetor mazé, social mediar mazé tái zargói. Híinoré loiyaré arekzone video banai, arekzone YouTubeor mazé, Facebookor mazé, social mediar mazé tuli rakér. Híinor girós password honó ze hoiyé te nái. Ar zodi mori giyé gói de óile kiyamot aiyé far, híinottú zedúkkun asór asé iín koboror mazé hácor aiyé fán foijjonto zaat tákibo. Zodi bálai hoiyé de óile iíno zaibó, burai hoiyé de óile iíno zaibó, isali sówab hísafe. Yían foijjonto báfi nosaádde hoói féler monzakka hotá. Ehón ehón híinoré loiyaré YouTubeor mazé, social mediar mazé zindigi bórolla tuli di féler. Ar ítara zodi namati nizam mari táikke de óile thaime thaime uskai di óiya noóiya hoówa faiyaré tarár zubanoré hóraf estemal gorái. Kiyólla ehónor douror mazé sirif hóraf óne fúne de maincé hóraforé saá de ar hórafolla intizar goré de. Yíanolla ehón tarár sabaci yó bicí óigiyé goi. Ar manúic iínottú ektelaf mukálefot gorá endilla adot óigiyé goi de, nizor lákkan behétor ham ar zone goijjé de óile híanoré foijjonto ektelaf tonkid goré. Héndilla ham nize nizolla kiyamot aiyé fán ekkán gorí nofaribó. Yar baade yó manúic iínor háisiyot endilla óigiyé goi de, hítarar muúntu honókkan ham behétor nái, honóggua manúic behétor nái. ar honókkan sóhi nái, siríf ítara hoiyekzon iín sóhi de ar íine buzé de eén hoói. Ettór Ruáingga koumor sómajoré saáf gorí hoiyekzon maincé ekkuare duniyar ujudottú fúrai félaidde foijjonto suk bon gorí, han bon goríyaré saita foijjé. Zodi honíkka bordac gorí nofariyaré e hoór maitté dé óile, ekkíni gorí mana goijjé dé óile, manúic íbar héir nái, ekkuare duniyar ujudottú foijjonto fúrai félaibálla kucíc goré. Foóila cúrut de dé moutor dómki, yárbaade dhoilla bodhoilla bodnam óiya noóiya ilzam ókkol lagaiyaré ekkuare nizam maraiyaré, tói baade nizor monzokká monmaniré asanir sáñte goré. Fúnaiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.